Дауд, цига хьалдолий, вахуш, салам, я вахуш. Со хьуьлена бериш, дела, база, са дуга, ада будели, если ты как бог, ты мама, больше, да, мама, слушай. Валлахи, вай ден хан нахьа ю. Всё, куда, сам чуть ца вайша, я саца, я, валлахи, доккху вай, адам саца. Всё. Вай дӀалур. Мухьаммад, а микрофон нисъян вайна. Раз, раз, два, три. Тише. Ассаламу алейкум, салам маршалла ду шуьга, лераме хьеший. Сийдолу махкахой, лераме наной, лераме йижарий. Таханлера беркате цхьаьнакхетар нисделла БитимировгӀеран барт болчу доьзалехь, кхин цхьаъ керла кхетча, керла хӀусам къуллуш хӀоттийначу кху тойнехь. Таханлера хӀара деза самукъане де уггар хьалха кху доьзална, цул тӀаьхьа дерриге вайн къоман мукъа а бохуш де. ХӀунда аьлча хӀара де бахьана долуш къамелда, Далла дукха безаш болх бу хӀара. Тахана шу дахка а лууш, шу ган а лууш, шуьца марзо эца а лууш, дехна далийна ду шу. Дала къуллуш болу кхерч, долуш долу кегийчийн керла дахаран ненаш, АллахӀ Ша реза хин волчу агӀор дойла. Амин. Тахана керлачу дахаре йоьрзург ву Ахьмада, Амхьада, Асия доьзалхо, АллахӀа иманехь соввоккхийла. Цу Дала тахана шуна юкъахь тосуш долу гергарлонаш нехан ца безамах, хьакхамонах лардойла. Амин. Де дийне мел долу кхо деш, чӀагӀдеш, бусалба динца нисдеш, вайнехан Ӏадатехь хаздеш, нахана масал эца товнехь дойла. Амин. Добрый день, уважаемые гости, приветствуем вас на гостеприимной чеченской земле. Приятно вас видеть, и вдвойне приятно, что мы с вами стали свидетелями столь благородного дела. На наших глазах сегодня рождается новая семья. От лица семьи Битимировых выражаю вам огромную благодарность за то, что вы приехали и разделяете с ними это важное для них событие. Вайн са хьеший, вайн схьагуш сурт, кху дийнан уггар самукъане деза, вай цхьаьнакхетаран бахьана хӀоттийна долу сурт ду, гучуйоккхуш ю БитимировгӀеран нус, нускал Элина. акбар! Схьагуш долу сурт, вайн юьхьанца ма-аллара, таханлера дийнахь уггар самукъане, деза, вай цхьаьнакхетаран бахьана хӀоттийна долу сурт ду, гучуйоккхуш ю БитимировгӀеран нус, нускал Элина. АллахӀа кху латта букъа тӀера адамийн хӀун ца хаийта, хӀора стаг дахарехь билгалдохуш ду хӀара тайпа самукъане деза денош. Цу Дала тахана цхьаьнакхетта кегийрхой, Ӏелам бахьана а даьлла вовшахкхетта вай тӀаьхье беркате йойла. Аса, нус, Дала беркате йойла хьуна. Дала тахана шу керта юьстах хӀара нус шу цӀийнан охӀлун беркатах ирс оьцуш, шу хаза гӀиллакхах шен цӀийнан гӀиллакх дӀахӀуттуш беркате йойла шу. Цу Дала дика ма Ӏаш хӀоттехар доцу кхин цӀе бахьана ма доккхийла. Дала барт цхьаъ бойла. Вайн меллаша нус шен билгалъяьккхинчу метте дӀаюгӀу ю, Аса. Ден-ненан хьалха хаьттина ма яьлла. Зударий, бераш, царна шу цхьа жимма хьала а девлла, шайн чоьхьа могӀа йиттинехьара, муьлхха мичахь ву хьуна гур дара шуна, шу хьала а довлий, хала а ца хеташ, лакхахь совцахьара, оьшуш хен ваккха кхойкхур ду шуна, лакхахь совцахьара. Ансамбль ю, хьалха дезаш. Ма дай.